ri xile, nhlekani, ri perile, swi ya hi ku mina wa chaha mi ri kwini. Mina vito ni Rivalani Jonathan Ngomane, mutsari tlhelo muhleri wa vunanga bya liriki na beef. So ni rhandza vunanga bya beef hi ku byi wela ka ntlawa wa vuphati bya liriki. So namuntlha ni rhandza ku la ku ya ni ya kombisa hi track kumbe vunanga bya beef nakambe, because ka vunanga bya beef ne tinqambi ta ka hina ta xigaza ni yingisele ngopfu ti-track ta vona leti va nga ku beef-eni ka tona. I ti-track leti va tirhisaka ngopfu ti-free verse loko va karhi va beef-a, hileswaku vo famba ntsena hi tilayini va karhi va beef-a va rhuketerisa leswi va swi kotisaka xiswona. Though there's nothing wrong about that, but ti-beef to tala loko hi languta origin ya beef kusuka ka vo Tupac versus Notorious B.I.G, Jay-Z versus Nas ne, ti-beef ta vona kumbe ti-diss a ti heleketiwa hi mintila leyi yi fambisanaka na nkhuluko kumbe rhyme, because mi ta swi twisisa ku ka music ku laveka ngopfu vutumbuluxi. Hi swona u nga tsala eku i tsala beef, mara beef yi fanele yi khavisiwa yi saseka. Loko beef ya wena yo katsa no rhayima swi koka rinoko ka vayingiseri va risimu rero. Xa vumbirhi, rhythm yi fanele yi va na matimba. Xa vunharhu, lyrical content ni vurile ku yi fanele yi va yi ri more attacking. Ka beef ku tirha ku u ya researcher hi nqambi leyi u lavaka ku yi beef-a, u researcher, u thathela na hi leswi i twa ku nga ku vayingiseri va ta ku kholwa loko i ka i beef-a nqambi yaleyo. Hi ku endla sweswo swi ta endla ku track ya wena ya beef yi humelela, because ka beef a wo suka i nghena studio hi ku i kwatile i fika i sungula ku rhuketela munhu un'wana. Ku rhuketela swi normal, kambe hi lava na creativity, because music it's all about creativity, it's not all about beef ntsena. Beef yo va kona ku nyunyetela ku hina varhandzi na vaseketeri va vuyimbeleri bya beef hi ta tsaka loko hi ya twa vutumbuluxi bya wena ku i beef njhani i tlherisela nqambi leyi nga ku beef-a. A ku ri mina Rivalani Jonathan Ngomane aka Master the Little Big Taller. Hlangana na mina nkarhi lowu taku loko hi karhi hi tlhantlha beef na ku benefita ka beef na ku beef u nga beefisa ku yini loko i fila ku ku na un'wana i n'wi owa ku beef. Inkomu.